Puila ono chini Korbuk CLF ni wngwi nai ang jotono pho hambai ma yapharo. Hinkhe je tini Korbuk CLF ni wngwi nai chwng tini jara bo watwi o nok bainai rok tere yang yang khe kharwi ma tongnai nok huk beraiye. Hinkhe borok tini masa ya ma nwng yangwi tini borok soronathi wngwi ma tongbaio. Hinkhe chwng obo hai camp o tini chaita ponchayat o thanglaikha. Hinkhe chwng first ponchayat hinkhe South Eksori ponchayat, hinkhe Poschim Korbuk, Jenta Twisa, hinkhe oro Purbo Manikya Dewan Para o phai, Poschim Manikya Dewan Para o phaijak. Tabuk orono chwng last joto tuku chini yakni chwng je mansak jora twi o chwng borokno mairum, dal, thok, saban, aborokno chwng chubanani hinwi phailaikha, hinkhe chubai bo kwlangkha. Aswkno hambai. Hambai, tini self help group hoite chini oro phai sokpaijak chini bwrwi bodol. Borok oro chini Dewan Para o phaikha, phainai borokno chajaknai thok, dal, mairum borokno rwphaikha. Je borok belai khatung khacha khai joto jagao no rwio, je borokno belai no hambai. Je chini oro khud president phaijak borokni CHC, CLF group ni, hingkhe lukurok bai bo malaikha, hingkhe borokni condition bo naikha. Belai no khakchangkha chini Dewan Para o phaiwi borok manjak phaimani bagwi. Haikhe no sudu oro simiya, je kunu problem o borok haikhe sohojogita khlaimani nugo chwngbo prai somoino, hingkhe borokno belai no hambai. Hingkhe tei borokni gana o jara ponchayat, borok to ponchayat hoite se tongmani ba, je borokno ponchayat hoite bo teibo bwskang sohojogita wngthung. Block twi hingkhe chwng block o bo borokno sohojogita khlainai, chwng BDO rokno sanai ba chini aro official je tongmani chwng borokno sanai, borokno teibo help khlainani bagwi ponchayat twi. Aswkno sawi ang kok narwknai.